Salam sa kanu pidtalu a kabagungaya, sa kanu wata a babay enggu su wata a mama, na bagungaya kami. Sa sangkanu ukit, anday taman a magaga nami, na bagungaya kami sa pidtalu a kamaginged. Kagina ka maitu, na gapakay a sa upama ka itangan ku, na gapangan sabap sa lu sa kanu katuntaya, na pagungaya i niya. Kapagungaya ba niya na kasabutan ku bun man i langun tanu ba niya, na ya di mataw sa manga ukit-ukit, na upama na wata pan pimbata, bagu pimbata. Bale, Ustadz, bagu ku seka patalusen sa mapia, na enduken ba upama na ipailay nengka ku ba sa lekami i makapagutaren ka muna sa tatas, ka bitialan ta i niya ungaya na bitialan sa lekami. Na kagina natalu na dua kami niya a manga lukes tanu sa kami man i talus kanu, taman sa pinagbalasa ali ku antu, magidsan pan i bitialan ku atawa ka di i ngin i tumundug siya ba, na antap ku na saki pan i nauli kanu manga tuba a kinataw. Alhamdulillah, su tampal sa kababayan a pegkalima, na nakalina kami sa mapia, sa ya mana na su pagungaya nu manga datu tanu, na nakalina kami sa makatalus sa mapia, nakapagungaya kanu sa mapia, na tinalima nami i makagkawing tanu, insya Allah. Kinawing ku seka, Datu Ibrahim Midtimbang, kanu apu ku a iniwakil sa laki, i Marimar Kaludiag. Pinagayunan nu dua kanu para waris, taman kanu agama Islam na ayunan i bentu, kuan. Na kinawing ku seka, na upama ka ngilay ka, na talima ka atawa ka di? Tinalima, na kinawing ka.